Persiapan nih Mbak guys. Tim pemburu burung guys. Mas Sugro, ini Mas Kota guys, Mak Aksan guys, ini Saropa guys, Saropa, kuping iso do kopo ini Mas Kabib guys. Siang ini sedang melakukan pemburuan burung guys di rawa-rawa, Traci, Sedayu, Gresik. Bapak Saropa. Pemburu burung bebek Mak Aksan. Cuk. Teman-teman sedang melakukan pemburuan. Pemburuan delodok. Tek. Tek. Ageng kro. Lagi nambah gini. Pakai nyuting. Bapak Saropa. Orang dulu kono bro. Kenapa batu nih? Ya orang nggak teman kono. Lagi. Jekur ya. Pakai kain mana lo? Mereka sedang mengintai burung-burung sasarannya. Ayo, Chef. Yang ini Mas Kabib. Ono blekok iki lho, mabur iku. Ono blekok. Mas Sukro sedang mengintai. Ngarepmu kro mabur kro. Oh. Ngidul kro. Loh. Burung-burung banyak yang terbangan.
Ini Mas Kabib sedang menembak dan mengintip. Mas Sukro, teman-teman belum mendapatkan burung, belum melepaskan tembakan. Bapak Saropa, aduh panas sih. Ya ini guys, dapat buruan. Ini ya campur aduk. Campur urap. Ada ini burung apa ini? Pring Berkaki pir. Ini bebek. Bebekan. Ini peruk ya. Ya ini peruk juga. Nah itu tunggu satu lagi itu teman masih jauh itu. Ayo Mas. Bentar guys. Buruan kali ini mendapatkan sejumlah. Burungnya itu sangat ketap-ketap sekali. Pusing guys sampean guys. Pelabuhan guys ngubur manuk. Ya mulai satu, telu kan, apa tuh? Mulai satu. Ayo guys. Dapat berapa Mas? Dapat 5. Dapat 5. Dapat tambahan 5 bos. Dapat tambahan 5 guys. Ini belebes batu. Gede kita kan perlu kok. Ada yang hidup Mas. Sikile kayak beber. Mas ada yang hidup Mas. Oh, aku nih kok. Yang ini bandrek. Iya, bandrek 1 dapat 2. Oh iya. Silakan bicara di situ. Kamera. Iya Mas. Yang ini Iya. bandrek. Bandrek Mas ya. Berdiri siji oleh loro. Oke. Ya Mas, ya Mas. Anu, gorok sih bos. Loro ora tarang telu. Kira nih. Ini mulai gede kurang gede. Bukan kurang gede. Lagi ngunduki bos. Lagi guys, kurang. Set mana sih? lagi dicancang bersama tali krek. Pegang dulu Mas. Aku dapat jepokmu itu apa? Hah? Jepokmu. Tepak banyu. Oh, ini sore bener Pak Perkutmu ini sore. Enggak pas kalau ini sore temen. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tarik krek. Kau bahasanya ini modelnya. Yo karo. Nek enggeling ini kae rek, wake rek. Iya wake. Ya biar ono kabeh. Iya. Iki mau wake. Tambah akeh. Biasa Ini mau kan aku model peruk. Duar gak kena iki model langsung buyar nengah. Tanten terus minggir tak papak ngarepe. Aku penteni sak parke. Mana cengkir-cengkir di kuan rek, oleh beli wis di sono. Taek muda ngono sembrono kok piye. Ini yang enggak belok nembak ini. Ini yang enggak belok nembak ini kayak Ini yang bagian pelita-pelite ini. Ini ngejak nembak ngetetek. Itu deg-degane gak wani panas. Mote-mote kasih ramah Gus. Tetanggane kalimprak, Mas. Tapi piamo. Ini namanya Mas Kim Kim. Tatunya Mas, tatunya siap panen. Tatunya ini ada Mas. Lihat Mas. Siap panen.
Nah ini datangkan langsung dari Jepang nih. Arigato. Ini yang Asam liato. ini namanya Yamamoto. Yamamoto ini adalah peran pemain BF Mas ini Mas. Yang Eike. Ya itu Mas. Kakek siapa tuh tadi namanya itu? Yamamoto. Kakek siapa sih lali? Kakek Yamadohan. Itu sama kakeknya Bobo Mas. Ayo Mas. Sekarang waktunya kita pulang. Ya. Sambil cari-cari ya di jalan-jalan. Ayo Mas. Bagaimana Mas? Timbak mau nyelotang lu. Jelas bisa gigi kawan. Aiga. Arigato. Semilikete. Ahi. Sir. Ahi. Ini Mas, saya akan mewawancarai orang asli Jepang ini ya. Hari shisho wano. Wani itu mah. Iki lho, upload kayak opo lah lu fokus. Rasin. Ya wis kok cemot di bandre iki lho. Ketot ta iku.